Ma damang dainang nani haulungan di bagasan Kristus Yesus. Anggiat di bagasan na ipasok kita di ramoti di mata jala di paso-paso di bagasan holong ni rohana. Adorang sosahati tatu jamita pertangian ngata epistel minggu 20 Juli 2024 tongon martangiang jumulo hita martangiang mahita. Dami ni debata na sumurong siyan saluhut na roha. Imamangaramoti ate-ate ng pikiran mo na ibagasan Kristus Yesus tuatay. Amen. Damang dainang hatani debatari kita epistel minggu 20 Juli 2024. Ima dienet sian 2 Samuel bidu 10 sada ayat sada rodi ayat 15 dapat hut ma hujau kami. Jadi dong salpu sa tahun jupang musetiki haboborhat ni akaraja. Labi disuruh si Daud masih jawab dohot akan aposona baendongan naro di sadok Israel. Asa disiapun na si dahalak Amon jala ditukup hutarabba. Alay tinggal di Jerusalem do anggo si Daud. Dungi marhirabodari hehe masih Daud sian podomanna jala mardalan-dalan di atas tarup ni bagas ni rajai. Labi di ida masian atas tarupi sada parupuan na maridi uli si tutu rupa ni parupuan ni. Jadi dungi disuruh si Daud ma suruan na asa ditakasi pangalahon ni parupuan ni. Gabi dok halak ma da si Betseba doi boru ni si Eliam jolma ni si Uria margaheti. Jadi disuruh si Daud ma suruan na mangalap na sida. Jadi dong sahat na sida tu jolona laos diakupi mana sida modom alay dong manguras na sida sian haramonon na mulima na sida tu jabuna. Apa dong gabi-gabian parupuan ni disuruh masuruan na pa boto hosa tu si Daud nin nama nunga gabi-gabian nau. Dungi disuruh si Daud masuruan na manonahon tu si Joab. Suruh tu au si Uria margaheti. Jadi disuruh si Joab masih Uria manopot si Daud. Jadi dong saat si Uria di jolona disukuni si Daud maibana tarsingok tu sonang ni Joab dohot taringok tu sonang ni akka parangani. Dohot taringok tu sonang ni hamusoni. Dungi didok si Daud matu si Uria. Tuat maholau muli tu jabum. Jalaburi mapatmu. Jadi dong rual si Uria sian jabu ni rajai. Ihut ma sian purina si leon-leon sian rajai. Kapi modom masih Uria dilabung ni pitu ni bagas ni rajai. Rap dohot saluhut na poso ni tuanna jaladang tuat ibana muli tu jabuna. Jadi di bari tahun halak matu si Daud songonon. Dang tuat si Uria lau muli tu jabuna. Dungi didok si Daud matu si Uria. Dama bura do hodo ho rosian pardalanan. Boasa so tuat ho lau muli tu jabung. Alay ni nasi Uria mamadok si Daud. Garipoti parpadani. Tole Israel dohot juda maringanan di bagasan aka udung-udung. Jala tuaku si Joab rodiaka na poso ni tuaku marsaro manakas di ladang. Tunggu lo maaw masuk tu jabukku lo manga dohot minum. Jala modo merap dohot jolmaku. Songon sitong mangulu ho. Mangulu dohot todim. Mulutung olo aw mabayan songoni. Dungi ni si Daud mamadok Uria. Tinggal di sondo peho nang sadarion. Marsogot peho suruh mulak. Jadi tinggal masih Uria di Jerusalem. Dina sadari i dohot marsugot nai. Dungi di otang si Daud maibana asamangan di adopan ni. Di adopan na jala minum. Pola mabuk ibana di bain. Alay bodari nai. Ruar maibana lau modom. Tupodoman narap dohot akan aposo ni tuan na. Jaladang tuat ibana lau muli tu jabuna. Tole manogot nai musay di surat si Daud masada surat tu si Joab. Jala si Uria panongosan na di bahin. Ya hata ni surat nai odo. Patongon hamu masih Uria. Tukkan na sumobu marporang. Jala lumiddak hamu sian pudina. Asahona ibana laos mate. Ido sahna. Ang dainang na hinolongan di bagasan Kristus Yesus. Nungat aja na king. Sada drama, sada tragedi. Na patuduhon taringo tu hadirion ni si Daud. Na barangkali adong kesilapan di ibana. Adong piga-piga kesilapan na mabahen gabi madawu ibana tu kesilapan na balga manang martahi-tahi madawu ibana ujung na tu hadusa. Adong rentetan peristiwa na sasitong na unang niyan terjadi di sahalak raja na tardok tabotodo si Daud gok hasangapon na daulat tu debata na daulat marroha marhapor siyaw tu debata hut ibana adong aka kewibawaan dohot
kearifan. Songon sada uluan di bana, sada pemimpin di bana, sada raja sasitong nagok do colma makasangapi ibana, manang menghormati ibana. Alai damang dainang sebagai seorang raja, sasitong na tradisi di halak Israel, itu dia pun harus ikut dalam berperang. Dia pun harus ikut dalam berperang, memimpin atau mendampingi rakyatnya untuk melawan atau berhadapan dengan bangsa yang lain. Jadi sadetiki adong ma borhat nia karaja Jupang musetiki haba borhat nia karaja. Adong sadetiki alai disuruh si Daud do si Joab dohot akan aposona baindongan naro di sandok Israel. Asa nasida maborhat lau manyiapon manang masiapon bangso Amon dohot ditukan hutarabba alayang ko si Daud dang dohot borhat. Nah itu satu kesilapan. Bagaimana dia tidak ikut alay secara positif boydora tadokon nah naing pasona korohado pe ibana manang istirahat sejenak, dia tidak ingin ikut dalam berperang alay dijabu do ibana. Itu satu kesilapan. Satu kesilapan. Damang dainang buasa dedok satu kesilapan. Karena ketika dia ingin santai, ingin menenangkan dirinya, dia ternyata berjalan-jalan di atas soto istana ni namanang di tarup ni bagas ni rajai. Gabe Roma tiki atau kesempatan yang menjadi sebuah kesilapan yang besar bagi dia. Terbereng nama sada perempuan nama Ridi. Ini cerita sudah sering kita dengarkan ya. Bagaimana akhirnya dia mengatur strategi yang tidak baik. Itulah kesilapan melahirkan kebohongan dan melahirkan dosa. Damang dainang ditiki na solao ibana marporangi mardalan-dalan ibana songon salak raja santai digicang ni tarup ni bagasna. Gabi di ida ibana perempuan sada maridi jala uli rupana menurut pernidaan ni si Daud. Tentu menurut pernidaan ni si Daud mah natabahas no ingat eh. Jadi alani penasaran ibada disuruh ibana mana posona laho mana kasih pangalaho di perempuan ni. Akhirnya dia penasaran. Aladung di ibana uli rupana ditiki na martapian ditiki maridi. Ada niat baginya untuk mengetahui siapa itu perempuan. Dungi disuruh ibana mah naposonai laho manukun isi doi kita kasih mah alai di dokonak kana posonai dasi Betsebai jolman si Uria marga heti borong di si Eliam doi nina alai alani penasaran na totong. Ini kita lihat ya satu godaan iblis itu pelan di tempat yang sunyi, sehingga ada timbul penasaran untuk meneruskan. Disuruh ibana mana kasih didokon si Betseba doi. Disuruh si Daud mamuse suruhan na mangalap. Nah, ada tingkatan songon naudok na parjolo silap ibana dang lamar porang. Dungi di ida ibana ditiki di taruh ni bagas ni razai ibana di ida na maridi. Dungi penasaran ibana disukuni ise doi. Dungi disuruh maro si Betsebai naking borua na bagaki perempuan na bagaki na maridi disuruh. Ujung na muncul muse kesalahan didongani modong. Damang dainang kesilapan yang melahirkan dosa. Ujungnya modong jadi gabi-gabian mah perempuan. Menurut Tita adong do biar ni si Daud. Tentu sebagai seorang raja pasti ada ketakutan. Karena apa? Ketika sikapnya atau kesilapan nai diketahui oleh orang, maka kewibawaannya sebagai seorang raja akan ternodai. Reputasinya yang baik yang sebelumnya diketahui orang akan tercemar. Nama baiknya tercemar. Alani dia mu nama nami inanami ahadon nabi nahen si Daud. Roma muse sibolis mabahen huto manang pikiran ni si Daud asa berusaha untuk menutupi keberdosaannya atau kesalahannya.
gabi-gabian parupuan di pabuah tu ibana. Ado ibinan ma. Atong romo sibulis madok. Jo masih uria. Dang mulak marporangi. Sukun ma. Disukun si Daud ma. Dang nang loja homar porang. Mulak ma hotu jabung. Paias ma buri mapatmu. Muli ma hotu jabung. Nina. Dong didongani mo dong gabi-gabian si Betseba disuruh masih uria amatan di si Betseba on. Mulak maho. Asa boha, asan yan tarhukupi dosa ni si Daud, molo akhirna mulak si Uria tu jabuna, jala didongani modom jolmanai manang si Betseba, molo pe gabi-gabian si Betseba, dang didok biraja na mangulau ni, dang tardok tertutupi, hidup dalam pemikiran ni si Daud. Disuruh si Uria mulak kesilapan, dosa, memperanakkan dosa. Alay haruna terjadi, dia mau nama-nami inanami. Yang terjadi adalah Uria tidak pulang. Dia akhirnya tidur di pintu manang di jonok ni pintu ni bagas ni rajai manang di jonok ni istana. Di paboto honcol mamadang mulak si Uria nina. Taba mabiar ni si Daud. Di ba ini bahan buta strategi. Tole Uria Roma hutuson. Buasa dang mulak ko na bodari. Atong bornginoon mulak mahonina. Daong tuan nami. Sitong nina mangolu. Molo mangulu doho todim molo olo au mabahin songoni molo akaparangan manang kana posomi rodi akasudi na poson itu aku do si Joab maringanan di ladang di udung-udung puasa ikonau maribar dah atong mangado minum mah di patupa mah mangado minum sebelumnya sudah disuruh berikut hadiah, ternyata tidak pergi pulang. Lalu ini dia berikan di leo mamanga dot minum sahat tu namabuk. Asa wah asa di nababuk di mana mulak musa si Uria tu jamuna. Menutupi makukupi dosa ni si Daud naking asa modom musa si Uria dohot. Jol manai asa mulo gabi-gabian naking dang besi Daud na tardapot. Songon sada pangalakup. Songon sada namar dosa. Mudum dohot jolmani tantarana manang naposon. Daong dainang luar biasa dong gosi bulison. Luar biasa diatur strategi dirasuki do pikiran dirasuki pikiran ni si Daud di hati hai asa boy terus menutupi kesilapan yang pertama. Dia tidak pergi berperang. Dia melihat orang mandi, dia penasaran untuk memanggil perempuan itu dan dia tidur dengan perempuan itu yang bernama Betseba. Lalu dia mencari tahu siapa suaminya dan dia menyuruh suaminya pulang padahal tentaranya. Lalu dia menyuruh suaminya pulang dan tidak pulang supaya tertutupi keberdosaannya. Lalu dia membuat mabuk suami si Betseba atau si Uria di bana mabuk asa gira lao mulak madapoton jolmana alay daw. Hot do si Uria modom di pitu ni bagas ni si Raja Daud. Taboto do martaba muse biar di si Daud di bana mas strategi di leon di bana surat marhide-hide si Uria sendiri surat lapasahaton ni si Uria ti si Joab madok asa si Joab mabahin si Uria karena sumobu marporang berada di barisan terdepan asa harumate si Uria damang dainang luar biasa adonan yang taida di son sian terpukul ini satu peristiwa yang mengerikan sekali. Raja yang begitu terkenal berwibawa, raja yang begitu terkenal dengan hasangapon dohot hapistaran berkedaulat meroha takut akan Tuhan. Tapi ternyata siapa saja, baik raja atau saya atau saudara, bisa jatuh ke dalam pencobaan. Bisa jatuh dalam kesilapan yang akhirnya memberanakkan dosa. Maka dosa yang kecil akan bertambah menjadi besar jika tidak waspada. Damang dainang. Mulu taboto, adong do persepsi ni hajol mau tahun terlalu di Indonesia adong tolu nagabe
kelemahan ni akka bawa manang bawa teh. Adong kelemahan ni akka bawa. Tuluta na perjulu harta, tahta, dan wanita. Alay mulo taida kudang ni akka ulau na pinatupan ni si Daud kepahlawanan na manang kepemimpinannya sebagai uluan na serep marohai bana seorang raja taida ma sasitong nadang arta do tahta na bui mapahin ibana madabu manang nagabi kelemahan di si Daud. Alay sada ima ternyata wanita tidak diduga-duga, tidak disangka-sangka. Ternyata Daud lemah terhadap wanita. Naung gabi raja ibana na manaluhon beribu-ribu bawa yang telah mengalahkan beribu-ribu laki-laki di medan perang. Alay ternyata dia bertekuk lutut di hadapan seorang perempuan. Kelemahannya perempuan. Taida mah kesilapan tadi. Dia tidak berangkat berperang, akhirnya jatuh ke dalam dosa, terlihat olehnya perempuan yang mandi yaitu Betseba. Dicari tahu penasaran. Dipanggil dan tidur bersama. Lalu membuat strategi supaya suaminya habis berperang pulang menemuinya supaya tertutupi kesalahannya. Ternyata tidak. Membuat suaminya mabuk dan dengan minuman anggur untuk menyuruh pulang dengan tidak sadar. Ternyata tidak pulang. Lalu akhirnya Damang Dainang mengatur strategi supaya dia berada di barisan terdepan. Luar biasa. Ternyata titik kelemahannya adalah wanita, perempuan. Semula bermula dari menyenangkan hati yang dia ciptakan untuk dirinya sendiri. Dia tidak berangkat berperang. Damang Dainang dosa mulai menjebak Daud karena dari mata turun ke hati. Songon padok ni Bang Napi di siaran televisi Molohiata ihuton, waspadalah, waspadalah. Kejahatan terjadi bukan hanya ada niat, tapi karena ada kesempatan. Dan tut gogoni si Daud mengendalikan hasrat dohot mata hatinya menjadi buta karena apa yang terjadi. Tanpa pikir panjang, dia terus menerus dibawa, digiring kepada dosa. Dosa yang kecil melahirkan dosa yang lain. Dosa yang satu belum diselesaikan, lalu dosa yang lain datang kembali. Penulis 2 Samuelon Damang Dainang macari tahun taringot tu si Daud dadalau membuka aib seorang raja besar. Tidak untuk membuka aib seorang raja besar. Alai naing paingoton hita ia dosa manotong do naing mangarongom hita menjerat kita di saat-saat yang tidak kita duga, di saat-saat sepi, di saat-saat yang tidak kita duga sama sekali. Damang Dainang alai taingot ma amanginang di sada Petrus 5 ayat 2 didok songonon. Sada Petrus 5 ayat 2 didok torang marohamu na dungo mahamu na mau taot do alamuna si bolusi songon babiat na marawang mangalului si boduton na. Mulu di bahasa Indonesia didok sadarlah dan berjaga-jagalah. Lawanmu si iblis berjalan keliling sama seperti singa yang mengaum-ngaum dan mencari orang yang dapat ditelannya. Luar biasa. Manat unang tertutup, nangit unang terrumum. Didok di bahasa Batak. Maka unang gabe terlena hita, unang gabe terbawa hita di bagasan situasi apapun. Di bagasan situasi na songod dia pe unang gabe terlena hita. Tapakke madiamuna amanami inanami songon nanidok na di Efesus biduonom ayat 10 1
10:7. Efesus 6 ayat 10 nomor dia 10:7 didokso ngonon. Efesus 6 ayat 10 sa dia 10:7 didok. Akup ni sudenai jalo hamu malobu-lobu ha porsioni. Hai topan hamu do marhite siani sude subia api ni perjahati. Jakon hamu ma nang tahuluk haluaon doot podang ni todi i mahata ni debata. Tabain mahata ni debata nagabe perisai dohot pedang roh kita. Asa bui hita menangkal serangan dan melawan godaan si jahat. Manat unang tertutup, nanget unang terrubuh. Manangise pe boy do madabu tu hadosaon. Alani tapasah dirita tu di mata. Menggunakan perisai iman dan pedang roh kita. Asa bolo adong akasibulis na yung mga rongom hita. Songon serigala na mga umaw mga luluy si buduton na. Asa unang sahat kita to si. Amin bertanggihan kita. Mula di hotuhan di hatam na badia na mga cari kami kok akaparsiajaran. Taro ingot to si Daud. Dadala mabuka aib ni sahalak raja na marhasa ngapon. Alay gabi parsiajaran may tutudi hami Tuhan. Boy do rosi bolisi ditiki-tiki naso huduga hami. Asiro hampar gogoy hami. Asa upatu pahami na ulan ringga di bagasan ngulun nami. Uto hami mapake pedang roh jala perisai iman. Ima marhiti-hiti hatam. Asa margogo hami juparo akka babiat. Lamang aroro hami ima sibolis. Mula tema di hotuhan pargugoy marhiti-hiti to di parbadia. Mga tusi huhut mangulaw na tami. Ora di bagasan kuarni anakmu Yesus Kristus Tuhan namin.